ahí. Profe, ¿Qué? no pide por favor, ella. Yo le pedí por favor, ella nada más así, jala. Jala. A ver, observemos, ¿qué vamos a observar? Se me vienen todos para acá. Bésamelo, por favor. Mira, ¿Qué son eso? Bésame, por favor. Mira. Bésamela, por favor. Mira, aquí hay un espino. Bésame, por favor. ¿Qué hay? No, pues. Cuerpo de veneno. ¿Quién? Diego le ha matado el cuerpo de veneno, que hay mucho veneno. ¿Qué cosa es de? Mira, Bailey. Diego le rompió las tripas. ¿Qué es? Culebra. Había una culebra más grande. Yo también. Pisa, manda pisa. ¿Qué buscas?